Umengameli ufaka amaphepha ekhotho ephakemeko eGauteng ngokuvimba umengameli walokhu ekutheni athathe amanye amagadango okukhambiselela indaba yokuthi atshutshiselwe ngeqadi umengameli. Umengameli ufuna nokuthi angayokuvela ekhotho nge-19 kuTjhirhweni njengoba nakutjho iDakfara athunyelwe yona. I-Jacob Zuma Foundation ihlathulula igadango likamengameli njengento ephambukileko egadangweni elithethwe nguRamaphosa. Ababika indaba abamkwakwazelako kunye nezazi zomthetho anikelwa zona baweqisa amehlo namacala nendakfara anikelwa zona yikhotho. President Zuma intends to, in fact, will oppose this irrational interdict. The only challenge now is that President Zuma is trying to find his lawyers. His lawyers are on holiday. We can't get hold of them. I mean, President Ramaphosa had all the time before Christmas to do what he's doing now. Inhlangano yezokutshutshiswa komphakathi iNPA phambilini yahlathulula isitifiketi sokungatshutshisi eyasikhuphako kumengameli walokhu uZuma namagcwetha akhe sokungatshutshiswa ukuthi besingahlobani noRamaphosa. UZuma usikimisa ihlelo lokutshutshisela ngeqadi uRamaphosa malungana nokwephula umthetho we-NPA ngokuveza ebaleni imihlolo yakhe ezepilo eyavezwa mtshutshisi uBilly Downer nombikindaba uKaren Maughan. Amagcwetha kaRamaphosa afune bona amagcwetha kaZuma arhoqise lokhu, kodwana uZuma ubambelele ekutheni akabuyele emva endabeni le. I think what his lawyers are doing is essentially bringing legal proceedings to give effect to Mr. Zuma's goals in respect of each of those three legs. I-ofisi kaMengameli ithi ayikazokuphefumula ukuya phambili ngendaba le kwakhathesi.